сәрді жатқанда, ешігінің алдыдағы ұлтантас құлы, байсын мамлекетке бек болған еді, насиясы жоқ, нақ болған еді. Шонда 7 жылдан қалмақтан шығып, байсын мамлекетке қайтып келгенде алтанмыш, Құлтайқыл бабасыға дұш болып, қана Құлтайқыл баба, байсын мамлекетті нөмекет нөмесіз дегенде, өм алтанмыша, байсын мамлекет ойран болған, ешігінің алдыдағы ұлтантас бек болған, насиясы нақ болған, Қар күннен бері байсын мамлекетке той беріп, айғашын ярымды аламын деп жатты дейді. Ана жолда Алпамыш Құлтайқыл бабасымыз сәркәні қойып, Алпамышқа сақал ойладын, сәркәні қылдан қойып. Алпамыш мысты Құлтайқыл болып, байсын мамлекетке тәйліп кетті. Жолда байсын мамлекетке барғанда, келе қатынан күрмілдің құшыда, Байбарчының өзілерін бір сынап күрайықланы. Менде барық, байсын мамлекетті чіпеткәнімі 7 ел болды. Талия менде күрігілі бар ма, жоқ ма, деп. Байбарчының отырғының отырғы бар, байбарчының қарап, аяғының жерге тұрап. Сүмбіл-сүмбіл сачымды тұра деймен барчының, ойна алып бақ үзіңе қара деймен барчының, ұлтан дазым сұлтанды тегін деймен барчының Watching them, what I'm doing, I'm watching them, why not all of them?
Çok harbi olur.